Beto kali ini sebatang bang Lana Minang itu sebuah tema berjudul Tasisiah. Jangan mandang guru di hari aneh, sarang jangan tuang deh disungkui jame banyak sagiyo janji dibuat adia bapali ka urang lain badayo ragam alasan di pampateyo oi adi lain yang tahu yonan tasirenya tahu joe kata kamu kogan de adona labian bapuyo mengkonyo denana adia sia-siakan ialah manyato jo kato-kato di batin kok dipaturkan dia hati deni bohong penyambung cinta banang dan laku kain pambadu lah cabiak pulau badayo
kadenai ko elo nan panang kamu kokan de agaw nang labiang bakunyo mangonyo denang abia sisiakan usambang silekato kadenai ko elo nan manang